أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. КхоалагӀа сурат да ер, с конца хьо хьавоагӀаш, последняя, Суратун-Нас, Суратул-Фалакъ, Суратул-Ихлас, قل هو الله أحد да вай оалаш дар. Суратул-Ихлас. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله, Даьла цӀерагӀа хьалхашка а или у латташ хилча, الله оал вай, и латташ хилча, лах оал вай. قل هو الله أحد. أحد да, перед точкой делаем сукун и ог ду е букву. قل هو الله أحد. الله، алиф лам пропускаем, сод через о. الله الصمد. Через о аларах фу да из, передняя часть языка кӀалхара дулде десна, кӀалхара. Цунда хьокх болийта Ӏа, внутренняя часть приподнять ю Ӏа, цудухьа со оалаш санна хет цох. الله الصمد. Самад аьлча син долаш санна оал Ӏа, са дац ер, сод да ер. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. Ю ударение вов делает. ولم يولد ولم يكن له да из, после нун лам долаш хилча вай аьннадар, цига идгӀам хул аьнна, укх нуна лам заменить де деза аьнна. ولم يكن له хул из тӀаккха. ЗӀамига вов да из, ударение еза аьнна указывать деш. ولم يكن له كفوا أحد. كفوا أحد. Е вов цхьачар чисто русский в санна оал, в, ван аьнна дац из. У, а оалаш санна, в, да, английский W оалаш санна, иштта да из. В, كفوا. كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.